кэтэһиилээх ахсынньы 31 сарсыардата үүннэ. Бука бары долгуйа уһуктабыт, Саҥа дьыл түүн үүнэрин кэтэһэбит. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Үтүө Үтүө сарсыарданан. 17 эрэ чаас хала Саҥа дьыл буолара, уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күҥҥэ. Дьэ уонна өссө төгүл үөрэн-көтөн сарсыарда уһуктаат даҕаны билигин Саҥа дьыллааҕы аскытын бэлэмнии сылдьаҥҥыт биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Онтон сарсыардаттан бу куорагытыгар хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, оҕо аймахха, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ биһигини көрөр дьоммутугар сэргэбитигэр хаҥа дьыллааҕы настырыанньаны биллэн турар биһиги сарсыардаттан эһиэхэ баҕарабыт. Оннугутун туох хонуннааххытый маннык сарсыардааҥҥы наһаа үчүгэй күн дии бука бары дьэ тураннар чахчы даҕаны дьон эргэ ньукка эппитин курдук дьэ салааттарын кырбыһыдьар буолуохтаахтар ким эрэ бэлэҕин ыла баран эрэр буолуохтаахтар Үөрүү-көтүү быһыгар билигин биһигини көрөр буолуохтаахтар оннуттан туох хонуннаахтарый дииллэр ол туох хонуннааххытый? Оттон бу күн миэхэ өссө төгүл олох икки бүк үөрүүлээх хонун ол курдук бу күн мин кырачаан бэйим оҕом күн сирин көрбүт күнэ буолар. Эҕэрдэлиибит оруобуна ахсынньы 31 күнүгэр эбит. Саҥа дьылга саҥа оҕо диэн. Оннук эбит. Мин былаан оттон эмиэ бэлэмнэнэбин, доҕотторбор бэлэх ылыахха наада бу иһин биир холобура ким эрэ дьиэтин билигин даҕаны киэргэтэ илик буолуохтаах, Эн ким ыла эрэ иликкин да? бэлэх ыла илик буолуохтаах, мин ыла иликпин даҕаны, киэргэтэ да иликпин диэххэ сөп. Оо, бүгүн барытын олох ылыахха наада эбит. Оттон Роман? Оннук. Оттон мин эмиэ, ото бу маннык ылсанан баар дии холобура дьиэлэрин эрдэттэн киэргэппэт дьоннор бааллар дии. Олор кэккэлэргэ бу дьулуһука тэми киирэбин. Бу хаҥа дьыл буолар күнүгэр 31 чыһылаҕа дьаһастыырдаттан Ол эбэтэр отутус түүнүгэр киэргэтэбин уонна сарсыарда оҕолорбор бүгүн кэһиилэрбин хаалларан маамам бу кэлэммин үлэлии турабын. Хас биирдии дьиэ кэргэн туспа үгэстээх буолар. Эһи туох үгэстээххитий маны эмиэ биһигини кытары үллэстиэххитин сөп буолар. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин өссө биирдэ эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Уонна билигин күндү доҕоттор салгыы өрөспүүбүлүкэ сарсыардааҥҥы сонуннарын бука бары көрөн ылыаххайын. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт өссө элбэх сонуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук отто билигин араас дьоҥҥо үгэстэр бааллар. Дьэ холобур биһиги Роман үгэһин иһиттибит. Кини саҥа дьыллааҕы харыйатын оруобуна бу буолаары турар түүнүгэр туруорар Мин эбит. эмиэ. Эн эмиэ отутус чыыһыла түүнүгэр туруораллар эбит. Оттон эһиги күндү көрөөччүлэр хайдах гынаҕытый? Мин ханыахпар оттон үгүстэр арыый даҕаны эрдэ туруорбуттар этэ. Һэ, онон хаҥа дьыл тыына кэлэрин курдук хорох-хорохтор эмиэ бу буолар күнүгэр эмиэ туруораллар эбит. Аха. Оттон хас биирдии бэйэбит бу саҥа дьыл саҕана итэҕэлбит хайдары күүһүрэр курдук. Ти киһи билэ аптааҕы, хайдары кэрэни, саҥаны күүтэр, кэтэһэр курдук. Бу туһунан салгыы күн доҕоттор ханнык үгэскэ араас чахчылары итэҕэйэр эппитин салгыы Аскалон Семенов сюжетыгар. Урут-уруккаттан Саҥа дьылы киһи аймах төһө кыалларынан сырдыктык, баай-талым остуоллаах, үчүгэй настарыанньалаах көрсөргө дьулуһар. Норуот муудараһа этэр, Саҥа дьылы хайдах көрсөҕүн да, оннук сылгын атаарыаҕыҥ. Манна сир дьоно икки лааҕырга арахсар. Биирдэстэрэ итэҕэйэр, биирдэстэрэ итэҕэйэриттэн туттунар. Ол да буоллар үксүбүтүгэр бу аптаах бириэмэҕэ итэҕэл күүһэ санаабытын баһыйар. Ол да иһин буолуо, уостан уоска бэриллибит норуот муударастара уонна итэҕэллэрэ күн бүгүҥҥэ диэри суолталарын сүтэрбэттэр. Дьэ туох сүбэ-ама баар эбитий? Саҥа дьылбытын хайдах көрсөбүтүй? Былыр-былыргаттан кэлбит уон саҥа дьыллааҕы сүбэлэри кытта билсиэххэ. Саҥа дьылы төһө кыалларынан байылыат остуоллаах көрсүөххэ наада. Оччотугар сылбыт эмиэ баай-талым, тот буолара күүтүллэр. 31-ис уонна бастакы чыһылаларга дьиэни сууйумаҥ, барытын эрдэттэн бэлэмниир ордук. Маннык гынан Саҥа дьыллааҕы салгыны үүрэн кэбиһиэххэ сөп эбит. Харчы дьыалатын бу күннэргэ быһаара сатаамаҥ. Саҥа дьылы саамай чугас дьоҥҥутун кытта ылыҥ уонна бэһиэлэй салгыны олохтооҥ. Туох эрэ саҥа таҥаһы кэтиҥ эбэтэр остуолга саҥа ыскаачары тэлгээҥ. Туох баар куһаҕаны барытын умнуҥ. Кыыһырсымаҥ, этиһимэҥ, уруккаттан олохсуйбут хом санаалары ыраах ыытан кэбиһиҥ. Туох баар иэстэргитин барытын төлүү сатааҥ. Саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр суунумаҥ, баттах кырыттарымаҥ. Бырааһынньыктаан баран остуолу туга да суох хаалларымаҥ, саатар биир толору астаах иһити хаалларыҥ. Бу боростуой быраабылалары тутустахха, үүммүт сыл биһиэхэ бары үчүгэйин уонна кэрэтин көрдөрүө диэн бигэ эрэллээх буолуохха. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Аскалон Семенов, Дьокуускай. Билигин биһиги көрөөччүлэрбит дьэкимнээҕэр эрдэ тураннар, олус настырыанньалаахтык бу халааттарын кырбыы олорор буолуохтаахтар. Олох эрдэттэн барытын бэлэмнииллэр. Онон бу маннык курдук үтүө, туһалаах күҥҥэ туох баар бу астаргыт, баҕа санааларгытын манна оһорохтор маннык гыналлар эбитэ дьулус бэрэски астыыллар дии. Ол бэрэскигэ буоллаан маннык хакалаат хороҕун уган кэбиһэллэр эбит. Кимиэхэ түбэспит, ол эмиэ дьоллоох буолар диэн сөп. Эбэтэр сурук. Эбэтэр сурук эмиэ уруохтарын хэбунна көрөллөр онно аа улаат мин баҕа санаам бүгүн туолар эбит дии диэн. Аны туран оттон дьэ саҥа дьыллааҕы хандалыга хорох-хорохтор этэллэр дьэ ити холобур феншуй да өттүнэн буоллун, астрологтар да этэллэринэн оҕус сылыгар эти ууруохтааххыт диэн. Эрээри мин манна хадары сөбүлэспэппин. Эн ханыахха? Аты мен ханыахпар хайдара эмиэ да хөп булу, эмиэ даҕаны хайдара манна мөккүөрдээх оҕус буолар буллар. Уоннатон оҕус сылыгар күндү көрөөччүлэр элбэх от ас баар буолуохтаах диэн этэллэр эбит сэп. Онутун атын дойдуларга дьэ тугу астыыллар эбитий, ону билигин билиэххэ. Саргылаах Саҥа дьыл алыптаах тыына хас биирдии киһи кутун-сүрүн үйэ тутта. Бүгүн Саҥа дьыллааҕы сандалы хаһааҥҥытааҕар даҕаны мааны, тупсаҕай. Үгүс дойду дьоно Саҥа дьылы көрсөр күн остуолугар үгэскэ кубулуйбут бүлүүдэ баар буолуохтаах диэн итэҕэллээх. Англияҕа Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктара пломпундина суох ааспат. Бу саалаттан, килиэп тоорохойдоруттан, бурдуктан, изюмтан, сымыыттан турар эриэккэс бүлүүдэ буолар. Америкаҕа үгэскэ кубулуйбут астара индейка. Англияттан уратыта диэн манна холодильникка туох ас баарынан оҥороллор эбит. Үксүн сыр, чеснок, хара слива, яблоко, хаппыыста, фасоль уонна тэллэй. Онтон Австрияҕа, Венгрияҕа кууруссаны төттөрүтүн астаабаттар. Бу дойдуга интэриэһинэй итэҕэллээхтэр. Өскөтүн остуолга куурусса бүлүүдэтэ баар буоллаҕына, дьол көтөн хаалыа диэн ханыыллар. Онон остуолга үксүн шницель уонна штрудель уураллар. Израиль олохтоохторо Саҥа дьыллааҕы остуолларыгар аһыы, туустаах аһы хаһан даҕаны уурбаттар эбит. Төттөрүтүн хайаан даҕаны минньигэс аһынан туолуохтаах диэн итэҕэллээхтэр. Кэлэр сыл барыта минньигэс буолун диэн остуолга мүөтү, финиктэри, гранатаны, яблоканы уураллар. Онтон Польшаҕа оруобуна 12 араас бүлүүдэни бэлэмнииллэр. Интэриэһинэй диэн биир даҕаны аска эт аһы көрбөккүн. Тэллэй миинэ, борщ, хара сливалаах хааһы, сакалааттан торт уонна бүлүүдэлэр хоруоллара, биллэн туран, кинилэргэ балык. Румынияҕа, Австралияҕа, Болгарияҕа бүлүүдэ арааһын көрүөххэ сөп. Ол гынан баран бу остуолтан саамай сүрүн бөрүөгү боруобалыыргытыгар сүбэлииллэр. Тоҕо диэтэр ханнык эрэ ыалдьыкка манньыата эбэтэр эриэхэ түбэһиэн сөп. Кэлэр сылга бу киһи тус олоҕун оҥосторун билгэлиир диэн итэҕэллээхтэр. Испанияҕа, Португалияҕа бэртээхэй үгэстээхтэр эбит. Остуол сүрүн киэргэлэ виноград буолар. Онон 12 чаас буолуо 12 секүндэ иннинэ хас биирдии секүндэ тыаһаатаҕын аайы биирдии винограды сии-сии баҕа санааларын этэллэр эбит. Оҕо саас харыйата диэн саамай-саамай күндү буоллаҕа. Ол курдук оҕо эрдэхпитигэр бука бары көрөөччүлэр кып-кыра түгэҥҥэ төннөн ылыахха дуу. Ол кэмҥэ тыыннаах харыйа үксүгэр баар буолар этэ дии. Тыыннаах харыйа аны бу елкаларбыт оонньуурдара, таастара, туттарыллара, бар гирлянда кытта олох туспа ураты буолара. Чөркө Сэттэ кылаас оскуолатын үһүс кылааһы үөрэнэ сылдьан тыһыынча 955 сыллаахха Саҥа дьылы көрсүбүтүм. Онно учууталбыт Петр Васильевич Толостуков биһиэхэҕэ ханнык остуоруйаттан эбитэ буолла маскарад оҥотторбута. Онно мин саһыл буолан сирэйбэр саһыл сирэйин оҥорбутум уонна улахан омоохудунан тигэн кутурук оҥостубутум. Ол кутурукпун истэ-астааммар ыга тигэн бараммын отугабын Ыарахан баҕайы сулбу түһэринэн ыга баҕайы быанан ыга курдаммыппын өйдүүбүн. Онтон дьэ хайдах хаамарбытын учууталбыт үөрэппитэ дьэ саһыл курдук ньампыйан киирэммин ол харыйаны тула хаампытым. Онтон харыйабытын буллаҕына кумааҕы сыапачканы оҥороммут төгүрүччү кирдээнтэ курдук харыйабытын киэргэппиппит уонна кылааспыт ааныгар эмиэ ону сыбааппыт уонна стежикка оҥорон түннүкпүтүгэр аҕыйах модороон баснейка оҥороммут сыбаабыппыт. Ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо үүммүт Саҥа дьылынан эһигини ититик истиҥник эҕэрдэлиибин барар доруобай буолун, үлэҕитигэр үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Мин оҕо сааһым харыйата оскуола елкатын кытта ситимнээх. Иккис кылааска үөрэнэ сырыттахпына лыах буол диэтилэр. Дьонум дьэ толкуй бөҕө түстүлэр да лыаҕа хайдах оҥоробут диэннэр. Ийэм маҕан сиидэһинэн былааччыйа тиктэ уонна хортуонунан ыланнар кынат оҥорон кэбистилэр. Мин оннук маскарааттаах оскуолаҕа тиийдим. Оскуола саалатын ортотугар улахан-улахан харыйаны, олох дьиэ үрдүгэр тиийэр харыйаны аҕаланнар тыаттан туруорбуттар эбит. Симээбиттэр аҕай дождигынан, араас оонньуурдарынан уонна били бэйэлэрин оҥорон акварелинэн кумааҕыны кырааскалаан силимнээн оҥорон оҥоһуллубут цепочкаларынан дьиэ үрдэ бүтүннүү били баатанан оҥоһуллубут хаарынан симэммит этэ. Елка анна буоллаҕына кыһыл мөһөөччүктээх подароктар сыталлар этэ. Дьэ ол тула биһигини Дед Мороз хороводтатта. Хороводпут була били оскуола оҕото элбэх буолан хас да круг, онон хас да кругунан хороводтуу сылдьабыт. Ону мин буоллаҕына наар туохтан санаарҕаабытым били кынаппын оҕолор алдьатыахтара диэн мин наар онно долгуйа сылдьыбыппын өйдүүбүн. Оҕо саас харыйата хас биирдии киһиэхэ дьикти, дьоллоох түгэн. Мин оҕо сааһым маҥнайгы харыйата дьиэ кэргэммин кытары ситимнээх, биһиги бииргэ төрөөбүт алтабыт, ол курдук аҕабытын кытары киэргэтэн туруорбут харыйабыт оҕо сааспар умнуллубат дьоллоох түгэн буолар. Бу күн арай ийэбит ас астыыр, хоһооммутун, ырыабытын үөрэтэр, киэһэ буолуута толору астаах остуол тула олорон үөрүүбүт өссө үксээн, харыйабыт таһыгар хоһооммутун ааҕан, ырыабытын ыллаан бу Саҥа дьылы көрсөр, бэлиэтиир киэһэ диэни маҥнайгы билсиим буолбута. Онтон ыла сылын аайы мэлдьи Саҥа дьылы дьиэ кэргэнинэн бэлиэтиир ураты, алыптаах киэһэлэр салҕанан иһэллэр. Түгэнинэн туһанан, Сахабыт сирин олохтоохторугар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьолунан! Биһиги республикабытыгар кытыан диэн эмтээх үүнээйи баар. Бу туһунан Ньурба улууһун Маалыкайыттан кэлбит сюжеты көрүөххэ. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. And if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call it names. They never let poor Rudy join in any reindeer games. Then one Дороолорум, бу хамсык кэмигэр мин эһиэхэ кытыан туһунан, кытыан туһатын туһунан кыччыйдык билиннэрэ түһүөҕүм. Кытыан быһан кэлэбит ойууттан уонна имиги тутабыт. Бу имиги туппутум бу баар. Уонна мантан утах оҥоробут. Үс литрэлээх кастрюля ылабыт уонна онно уу кутабыт, толору ыһа. Ыраас уу кутабыт уонна биир ытыс кытыан кутабыт уонна биир ытыс бэс иҥнэтин кутабыт уонна оргута 30 мүнүүтэ оргутабыт. 30 мүнүүтэ оргутан бараммыт ууран кээһэбит өрүһүркэ хассыҥҥа дылы турар онно. Онтон хассын дьону толору иһиидэлиибит уонна биир ыстакааны күҥҥэ үстэ-түөртэ иһэн бүтэрэн кээһиэхтээхпит. Күн аайы оннук ис иһиэхтээххин. Кини хааны убатар, иммунитет бөҕөргөтөр, хааны ыраастыыр свойствола. Кини туһата элбэх. Ноорго эмиэ үчүгэй, бүөргэ, быарга эмиэ үчүгэй. Бу оргуйбут утахпытын сиидэлиибит. Сиидэлээн бараммыт мантыбытын ыстакааҥҥа кута сылдьаммыт дьэ иһэ сылдьабыт. Биир ыстакааны күҥҥэ үстэ түөртэ ынырбахтыы сылдьаммын бүтэрэҕин. Дьэ инньэ гынаммыт биһиги бу утахпытын ким хаакырдаан иһиэн сөп, ким мүөттээн иһиэн сөп, ким көннөрү иһиэн сөп. Инньэ гынаммыт дьэ биһиги айылҕа биэрбит отун маһын бэйэбит эм оҥостон, утах оҥостон иһиэхэйиҥ. Бары чэгиэн, доруобай буолуҥ. Билигин дьэ бука бары түүнү кэтээһэддэр буолуохтаахтар ким туох бэлэҕи ыларын. Оттон урут уруккуттан көмүс үйэлэргэ хаалар үтүө бэлэх буолар. Оттон бу Золотник диэн маҕаһыыҥҥа улахан чэпчэтиилэр буола тураллар эбит. Сэттуон быраһыаҥҥа тиийэ. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэ. Саргылаах Саҥа дьылынан Золотник Саха сирин олохтоохторугар 70 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии биллэрбитэ. Онон эһиги Золотник бары филиалларыттан үрүҥ, кыһыл көмүс эгэлгэтин ылыаххытын сөп. Золотник ювелирнай салон үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн хас биирдии бриллиант таастаах киэргэл бэйэтэ туспа сүргэни илдьэ сылдьар. Бу көстөр сиэдэрэй таастаах киэргэли эһиги киэһээҥҥи биэчэрдэргэ уһун былаачыйаны кытта ханыылаан кэтиэххитин сөп. Онтон күннээҕи олоххутугар болҕомтоҕутун маннык оччугуй таастаах чөкө оҥоһукка уурар ордук. Бүгүн эрэ эһигини Хэттон быраһыҥҥа дылы үрүн кыһыл көмүс оҥоһуктарга саҥа дьыллааҕы чэпчэтиилэр күүтэллэр. Кытаатыҥ, түгэни мүлчү тутуман. Салоҥҥа кэлэҥҥит ханнык баҕарар сыанаҕа бэйэҕитигэр сөптөөх киэргэли атыылаһар кыах баар. Тапталлаах атыылаһааччыларыгар анаан Золотник куруук акциялары, чэпчэтиилэри ыытар. Эһигини удамыр сыаналаах киэргэллэр эрэ буолбакка, оҥоһугу оҥорооччулартан быһаччы сыаналар күүтэллэр. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Золотник ювелирнай компаниябыттан эҕэрдэлиибит! Үүнэр сыл ситиһиини, табыллыыны эрэ аҕаллын! Көмүс уруккуттан баччаҕа диэри убаастабылы, махталы уонна тапталы билинэргэ саамай бастыҥ бэлэх быһыытынан ааҕыллар. Билиҥҥи кэмҥэ сөпкө талыллыбыт көмүс сыаналаах хамсаабат баай-дуол буоларын таһынан үйэттэн үйэҕэ бэриллэр күндү бэлэх. Маны таһынан көмүс киэргэллэртэн ураты золотник бары салоннарыгар үрүҥ көмүс иһити-хомуоһу, олоххо-дьаһахха наадалаах араас сувенирдары булуоххутун сөп. Золотник Дьокуускай куоракка аҕыс салону үлэлэтэр. Ону таһынан Аллараа Бэстээххэ уонна Мииринэй куоракка. Тапталы кытта кэрэни, сырдыгы саҕар Золотник салона. Саҥа дьыл бу киэһэ сүүрэн кэлиэҕэ, саҥа санаалары саргыбыт биһиэхэ салаллан үүнүөҕэ. Уонна оҕо хартахпытына Дьулус маннык наар хайааччылар дии Моруос оҕонньор кэлэр ону дьэ уһуйааҥҥа бэлэмнэниҥ, бэлэмнэниҥ Моруос оҕонньор иһэрди бары түннүгү көрүү, кэтэһии бээ буолаҕын бары маскарааттаахпыт. Урукку маскарааттары өйдүүгүн. Аха, куобах маскараада буоллун, тыатааҕы маскараада буоллун, араас маскараада, Буратино маскараада буоллун кэтэһэн баран дьэ хоһооҥҥун үөрэтэҕин. Уонна хайаан даҕаны ырыаҕа туох диэн ырыаны ыллааччыбытый? Лаглайбыт күөх харыйачан ойуур тыаҕа үүммүт кыһын буоллун, сайын буоллун, кини чэл күөх турбут. Диэбит оччо Моруос оҕонньор о-хо-хо-хо, маладьыас! Бэлэҕин туттарар. Уонна бэлэҕин туттарар. Онон бу оҕо чуопчаарбыт куолаһа кимнээҕэр даҕаны олох истиҥ, үчүгэй буолар. Онон кырачаан көрөөччүлэрбит саргылаах саҥа дьылы көрсө хоһооннорун ыыттылар, ол туһунан билигин көрүөҕүм. Элбэх-элбэх отторудаах, харыйабыт киэргэммит, элбэх-элбэх кырылардаах оонньуубут саҕаланна, элбэх-элбэх кэһиилээх, тымныы оҕонньор кэллэ. Сана дьыл, сана дьыл, кэтэһилээх сана дьыл. Элбэх уоттаах харыйа, сандаарыйа тыгыахтын, Оҕо сааҕы санаттын, үөрдүттэн бэристиҥ. Иһэр эбит доҕоттоох сана дьылбыт бырахсан үөскэнэх үүйүйэх, үс элбэх кэһиийэх. Саҥа дьылга түмсүөхүм, аймаҕынан мустуохум, алгыс тылын ылыаҕым, арчылалаах сырдыаҕым. Санаа дьылбыт тиийэн кэллэ, салаасканан сыллаан, санаа дьылбыт тиийэн кэллэ, харыйанан дыргыйан, санаа дьылбыт тиийэн кэллэ, көрүү-нары көҕүлээн, санаа дьылбыт тиийэн кэллэ, өрүү-көтүү кэһиилэнэн. Саргылаах саҥа дьыл салаллан кэлбит, кэһиилиэх эбиппин. Саҥа күҥҥэ биһиги хас күн ахсын күннээҕи гороскобу биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсиибит, сырдатабыт дии. Онтон сыллааҕы гороскоп тугу кэпсиирин салгыы көрүөххэ. Кэлэр сылга туох биһигини күүтэрий? Үүнэр 2021 сыл сулустар этэллэринэн ааһан эрэр сылтан чэпчэки, элбэх үтүө өрүттэрдээх буолуоҕа. Итиэннэ оҕус үлэлиир эппиэтинэстээх дьону бэлиэтиир. Онтон бэлиэлэринэн барар эбит буоллахпытына, маннык. Хой бэлиэлээхтэргэ 2021 сыл күүс-уох өттүнэн табыллыахтара диэн этэллэр. Элбэх билсиһии баар буолуо, таптал өттүгэр кытаанах сыһыан олохтуурга кыһалын диэн этэллэр. Итиэннэ кэлэр сылга кыыһырсыыттан, этиһииттэн куота сылдьан, тохсунньу ый ортотугар үрдүк ситиһии чыпчаалын билиэҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр бары хайысхаҕа табыллыы күүтэр, эргиэн, карьера, үп-харчы өттүгэр. Сулумах сылдьар оҕустар аналгытын көрсүөххүт, уруу күннэрэ аҕыйаҕа суохтар. Сулустар дьиэ кэргэн итиэннэ чугас аймахтаргытын кытта сыһыаҥҥа сэрэхтээх буолун дииллэр. Игирэлэр кэпсэтэр дьоҕурдаах эйэҕэс майгылаахтарынан дьону тардаллар, үөрэх туһунан күүскэ толкуйдуохтара, элбэхтэ кинигэ ааҕар туһалаах буолуоҕа. Спорт эйгэтигэр кыра да буоллар ситиһиилэниэҥ, үлэ өттүгэр докумуону кытта үлэҕэ мэһэйдэр баар буолуохтара. Сулустар сып-сап хамсана сылдьарга сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэргэ урут оҥорбут алҕастаргын, сыыһаларгын көннөрөргөр кыах бэриллиэ, настырыанньан уларыйа сылдьар, чугас киһигиттэн көмө наада буоллаҕына кыбыстыма диэн этэллэр. Элбэхтэ үлэлээтэххинэ сыалгын ситиһиэҥ. Харчыны барыыр туһунан санааҕын киэр кыйдаа, ол оннугар эбии дохуот туһунан толкуйдаа. Хахай бэлиэлээхтэр, дьоҥҥо тулалыыр эйгэҕэ сыһыаҥҥын көрүн, улахан болҕомтоҕун доруобуйа уонна үп-харчы өттүгэр анаа. Тус олоххор тосту уларыйыы күүтэр, таптал чааһыгар көҥүл сылдьыаххын баҕараҕын, кыратык холку буолар мэһэйдиэ суоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэргэ бу сыл бизнес өттүгэр табыллыаххыт, үлэлээтэххитинэ сыалгытын ситиһиэххит, идеяларгын олоххо киллэриэн, олоххор элбэх саҥа ааны арыйыан. Бэйэ дьыалатын арынарга наука эйгэтигэр ордук табыллыы күүтэр, элбэх айан баар буолуо. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ кэлэр сылга чугас дьоҥҥор доруобуйа инники күөҥҥэ туруо. Эн тускунан хобу-сиби тарҕатааччылар аҕыйаҕа суохтар, олортон сэрэхтээх буоларыҥ ордук. Маны таһынан ордук эр дьон дьахталлары наһаа эрэммэккит наада. Албын-көдьүн быһыыга-майгыга киирэн биэрбэт туһугар ордук болҕомтолоох, хомуллуулаах буол. Скорпион бэлиэлээхтэр бэлэх биэрэри ылардааҕар ордук сөбүлүүр эбиккит. Кытаатан аһыы утаҕынан үлүһүйүмэн диэн сулустар этэллэр, доруобуйаҕын үчүгэйдик хонтуруоллана сырыт. Бизнес эйгэтигэр табыллыан, сынньалаҥҥа бириэмэҕин кэрэйимэ. Хас биирдии түгэн үтүө өрүттээх буолара саарбаҕа суох. Таптал туһунан саныы да сатааман. Охчут бэлиэлээхтэргэ мөкү да үтүө да өрүттээх дьыалалар баар буолуохтара. Үлэҕэр ыарахаттар көстүөхтэрин сөп, үлэҕин уларыттаххына даҕаны сөптөөх хардыы диэн сулустар этэллэр. Саҥа бизнес арыйарга туттун, онтон үп-харчы өттө ортотунан улахан уларыйыы суох. Аймахтаргын кытта көрсүһүү, бырааһынньык өттө дэлэй буолуоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр санаан да көрбөтөх баҕа санаан туолууга үлэ өттүгэр санаа-оноо оонньуурун кыана тутун, үлэттэн үлэҕэ көһөр баҕа санааҕын киэр кыйдаа. Ким доҕордоох ол дьоллоох өс хоһооно кэлэр сылганар. Доҕотторгун кытта элбэх бириэмэни барыыргын кэрэйимэ, үтүө өттө элбэх буолуоҕа. Таптал чааһыгар түһүүлэр да тахсыылар баар буолуохтара, ол быһаарыллар дьыала. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үлэннэн эрэ олорор сатаммат, харчыгын сөпкө тутун. Улахан тугу эрэ атылаһыаххыт, баҕа санааҕыт туолуоҕа, өскөтүн үлэ ол өттүгэр бардаҕына. Таптал өттүгэр сулустар эр дьоҥҥо бастакы хардыы оҥорорго сүбэлииллэр. Онтон кэрэ аҥардар холку буолун. Сири-дойдуну кэрийэргэ кыах бэриллиэ, түгэни мүччү тутуман, уопсайынан куһаҕаны сыал Уопсайынан, куһаҕана суох сыл күүтэр. Балыктар. Балыктар. Бэйэмсэх майгын улахан дьыалалары саҕалыырга мэһэй буолуон сөп. Киэҥ көҕүстээх, элэккэй, үтүө майгылаах ордук буолуо этэ. Доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, аһыыр аскар ордук болҕой. Дьиэ-уот туттунуу эбэтэр атыылаһыы бу сыл сатанар. Спорт эйгэтигэр кыратык да буоллар дьарыктанын, таптал чааһыгар таптыыр киһигин кытта олус дьоллооххут. Онтон сулумах сылдьар балыктар икки бүк дьоллоохтор. Ити курдук сулустар олус элбэҕи кэпсээтилэр, кэлэр сылгыт бука баргытыгар чаҕылыччы күн курдук хас биирдии көрөөччүгэ тыктын, баҕа санааларгыт туоллуннар. Онтон былырыын Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтигэр эһиги өйдүүр буолуохтааххыт «Сүрэхтэр булсуһан» диэн Сардана Поскачина уонна Леонид Готовцев толорууларыгар бу ырыаны биһиги бу араадьыйа истээччилэрэ олуһун диэн биһирээннэр Үрдэл финалыгар киирбиттэрэ. Онно билигин биһиги Леонид Готовцевы ыҥырдыбыт Саҥа дьыл туһунан саҥа ырыа таһаарбыт. Ону Леониды баһаалыста өссөбүт үтүө хассарданан. Саҥа дьылынан! Аха, Леонид оттон дьэ хас биирдии киһи бүгүҥҥү күҥҥэ бука бара долгуйа уһуктубут буолуохтаахтар. Оттон дьэ саҥа дьылгын бу оҕо ааскын санаатаххына дьэ хайдах этэй? Саҥа дьыл оттон хас биирдиибитигэр оҕо сырыттахпытына кэрэ бэлэх кэлэ бэлэх күннэри уунар уонна оттон саамай өйдөөн хаалбытым бу Саҥа дьыл күн биһиги тыаттан баран тыыннаах харыйаны аҕалып дьиэбитигэр. Тыый, ол ханна? Уус Алдаҥҥа. Уус Эн бэйэҥ Уус Алдантан төрүттээххин. Уус Алдаҥҥа. Онтон тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕин өйдүүгүн? Тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕэ детсадка иһин кыратык өйдүүбүн. Аха. Ото урукку бэлэхтэри ханаан көрдөххө наһаа үчүгэй буолааччы дьэ. Хас биирдии маннык мөһөөччүккэ урукку аккырыыкканы ыланнар төрөппүттэрбит тигэн кээһээччилэрди. Бэйэбитигэр хас биирдиибитигэр туспа мөһөөччүк баар буолааччы уонна онно угуллубут бу апельсин да буоллун, дьаабылка да буоллун, дьиэни биир гына наһаа үчүгдүк ылан кэбиһэр этэ. Сеп отон уонна то маннык үтүө хасада Леонид бар дьоҥҥо эҕэрдэҕин тириэрдэн баран ырыаҕын кэтэһэбит. Түгэнинэн туһанан бу биир дойдулаахтарбар, Уус Алданнарга уонна ийэбэр, аҕабар, бииргэ төрөөбүттэрбэр уонна доҕотторбор бу саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Хаар түһэр бүгүн, саҥа дьыл бу түүн, Ыраахтан айаннаан кэллим мин бу күн. Дьиэ кэргэн биригэ мандарин сыта оҕо сааспын санатта сүрэхпин көнньүөрүтэ. Маска кэтэн саҥа дьыл бүтүн Харыйабыт тула бэлэх биэртэлин Махтал эйиэхэ Ааспыт кэмнэри бэр аттаах кэмнэри уммукка Олугум да үөрбүтүм Харыйа симэн остуолу тарда Тэбит биһиги 12 чаһы Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан эҕэрдэ тыллары мин эһиэхэ тиэрдэбин. Харыйа симэн остуолу тарда Тэбит биһиги 12 чаһы Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан Эҕэрдэ тыллары мин эһиэхэ тиэрдэбин Харыйа симэн остуолу тарда Тэбит биһиги 12 чаһы Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан Эҕэрдэ тыллары мин эһиэхэ тиэрдэбин Аар түһэр бүгүн, саҥа дьыл бүтүн, ыраахтан айаннаан кэллим мин бу күн. Бу түһэ сарда сүрдээх үчүгэй Саҥа дьыл туһунан ырыаны ыллаата Леонид Готовцев. Махтал эйиэхэ, саҥа сылга Саҥа дьылынан. Саҥа дьылынан. Дьэ ити курдук олус интэриэһинэй сарсыардаттан биһиги саҥа күннээҕи бырааһынньыктааҕы эфирбитин көрөргүтүгэр хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бука баргытыгар махтанабыт. Дьэ бу курдук биир сыл устата эмиэ бука бары сарсыарда эрдэ туран бииргэ буолан кэллэхпит. Уонна бүгүн бу сылы түмүктүүр сарсыардааҥҥы эфирбит. Оннук. Уонна бу сылтан тугу күүтэбин? Ото бары хайдары күүтэллэр дии саҥаны, этэргэ дылы дьолу, тугу эрэ маннык баҕа санааларын туолбатах буллахтарына ол баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэр өссө Аны ол дьулус киһи сааһыттан тутулуга суоҕа битсэ. Оннук Хас биирдии киһи оҕолуу истиҥ сыһыанын куруук тута сылдьар. Һэ, онно тугу эрэ иһин биир маннык кэтэһэр. Баҕа санаатын эбэтэр туох эрэ үтүө сонуну истиэн. Ото билиҥҥи түгэҥҥэ биһиги хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр доруобуйаны баҕарабыт. Хаһан даҕаны ыалдьымаҥ, киһи доруобай буоллаҕына, тугу барытын сатыыр, кыайар, тутар алыптаах. Мин аатым Шамаев Максим. Боксаннан дьарыктарбын сөбүлүүбүн. Бу залга дьарыктарбын суохтаатым. Аныгыскы сылга ыарыы, карантин тохтоотум. Табаарыстарбын кытта элбэх ситиһиини күүскэ эрчиллэн ситиэхпитин баҕарабыт. Барыбытын саҥа дьылынан, саҥа дьылынан баҕа санааҕыт барыта туоллун! Мин Алексеева Катябын. Миэхэ бу кэлэн иһэр Саҥа дьыл олус улахан суолталаах. Уопсайынан биир класс үөрэнээччилэригэр дьоһуннаах уонна эппиэттээх буолар, олохпут олугу урууллар. Экзаменнарбын үчүгэйдик туттарарбын баҕарабын, сөбүлүүр үөрэхпэр киириэхпин баҕарабын. Ол эрээри сыалы-соругу ситиһэргэ үчүгэйдик үөрэниэххэ уонна дьарыктаныахха наада. Онон, үүнэн иһэр Саҥа дьылтан мин үчүгэйи эрэ күүтэбин. Барыгытын Саҥа дьылынан, Саҥа дьолунан дьоллоох эрэ буолуҥ! Мин аатым Ионова Наина. Мин бу сылга ыарыы тохтуурун, оҕолор күн аайы оскуолаҕа үөрэнэллэрин, эбии араас атын куруһуоктарга сылдьан сайдалларын уонна мин дьиэ кэргэммин кытта муораҕа сөтүөлүү барыахпын баҕарабын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылга дьиэ кэргэммэр, аймахтарбар уонна бука барыгытыгар үөрүүнү, доруобуйаны, ситиһиини баҕарабын. Саҥа дьылынан! Саҥа дьыл диэн тугуй? Ким хайдах саныырый? Ким хайдах өйдүүрүй? Ким эрэ саҥаны, сайдыыны кэтэһэр, ким эрэ тапталы, иэйиини эрэйэр, ким эрэ биллибэт айаҥҥа турунар, ким эрэ үптэнэн байарга сананар, ким эрэ олоҕун тосхолун быһаарар, ким эрэ таабырын таайыытын таһаарар. Онтон мин баҕарабын бар дьоҥҥо дьолу, саргыны, дьоллоох олоҕу хаҥа дьылынан. Мин Дидюкина Ангелинабын. Кэлэр Саҥа дьылга экзаменнарбын үчүгэйдик туттаран кыһыл мэтээл ылыахпын, баҕарбыт үөрэхпэр сылгы эсиир киириэхпин уонна дьиэ кэргэммин кытта итии дойдуга көтөн кэлиэхпин баҕарабын. Дорооболорун оҕолоор! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһигитини барыгытын эҕэрдэлиибин! Ус кэлэр сылга туох кэрэни, сырдыгы баҕараҕыт оҕолоор! Мин уппуокан куукула баҕалабын. Онтон мин Саҥа дьылтан оскуолабар үөрэниэхпин баҕардым уонна бары ыалдьан бүттүннэр, баҕа санаам барыта туоллун. Саҥа дьылынан! Саҥа дьылы хас биирдии киһи уратытык көссөр. Ол курдук хорохтор буллаҕына мыраан үөһэ тахханнар кытта көссөөччүлэр. 12 чааска салюту көрөөрү. Аха. Онтон уратытык хаһан эбит көссүбүтүм? Мин уратытык былырыын көссүбүтүм, араадьыйаҕа эфирде олорбутум 11 чааска дылы өйдүүрбүнэн. Аха. Онно былааны эҕэрдэлэр кэлэллэр, ону били тохтолоһуох ааҕан, ол быгар арыа холбугун ааҕан, оны 11-ге били дьиэҕэр нэһиилэ 12 нэһиилэ тиийбитим. Олох 12 бу буолар интигэр наһаа бэриниилээхтик үлэлээбит Оннук бааллаа. Отон биһиги компаниябыт онно холбура ол дежуркабыт эмиэ онно тэҥҥэ миин кытта дьиэбэр сүдэ сүдэ аҕалан биэрдэҕэ. Наһаа үчүгэй. Себото халгыы барарай буолахха саҥа дьылга хас биирдии киһи куорат төһө кыалларынан уратытык уонна чаалхайдык көрсүөн баҕарар. Онтон олор истэригэр киһини соһутар араас үгэстэр бааллар эбит. Дьэ чахчы интэриэһинэй саҥа дьыллааҕы үгэстэри кытары билигин биһиги билсиэхпит. Саҥа дьыл барахсан олус элбэх эриэккэс көстүүлээх. Өскөтүн биһиги бэйэбит итэҕэллэрбитигэр, ону тэҥэ сиэри-туому оҥоруубутугар үөрүйэх буоллахпытына, аан дойду саамай дьикти традицияларын көрөргө бэлэмнэниэххэ. Японияҕа Саҥа дьылы ылалларыгар түүннэри чуорааннары тыһаталлар эбит. Барыта 108-та лыҥкыр тыастаах чуорааны охсоллор. Дьоппуоннар итэҕэллэринэн бу көстүү киһи алта мөкү өрүттэрин үүрэр суолталаах. Солуута суох санаа, толкуйа суох быһыы, кыыһырыы, көҥөс буолуу, ымсыырыы, эппиэтинэһэ суох буолуу. Онтон тоҕо алта охсуу буолбатаҕый диир буоллахха, итэҕэл этэринэн хас биирдии өрүт 18 араас өҥнөөх эбит. Олору барытын учуоттаан дьоппуоннар 108 чуораан тыаһын тыһаталлар. Грецияҕа дьоннор кэһии быһыытынан тааһы бэлэхтииллэр эбит. Таас төһөннөн улахан уонна ыйааһыннаах, оччоннон бу бэлэх күндү буолар. Данияҕа Саҥа дьыл түүнүн көрсө олороннор дьиэлээхтэр олбохторун үрдүгэр турунан баран ыстаҥалыахтаахтар эбит. Итэҕэл быһыытынан маннык гынаннар кэлэр сыл куһаҕанын үүрэллэр эбит. Өссө биир Дания сиэрэ-туома сэсиэттэргэ иһиттэри үлтүрүтэ быраҕыы буолар. Төһөннөн эн дьиэҥ айаҕар элбэх үлтүрүйбүт иһит мунньуллар, оччоннон кэлэр сылыҥ байылыат буолар эбит. Панамаҕа Саҥа дьылга киһи чуучулатын уматаллар эбит. Маннык быһыыннан кинилэр ааһан эрэр сыл мөкүтүн, харатын, кыһалҕатын суох оҥороллор эбит. Саамай дьиктитэ диэн, ол чуучулалар биллиилээх ырыаһыттар, политиктар, спортсменнар буолаллар. Панама олохтоохторо бу дьоҥҥо куһаҕаны баҕарбаттар. Төттөрүтүн, күүстээх дьон чуучулалара уот буолан умайан куһаҕан тыыны киэр илгэр диэн итэҕэллээхтэр эбит. Күндү көрөөччүлэр, биллэн туран манна этиллибит сиэр-туом быһыылара сорохторо киһи өйүгэр баппат дьиктилэр. Ол эрэн өйдүөх тустаахпыт. Норуот-норуот итэҕэлэ араас уонна онно убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Бэйэбит итэҕэлбитин ыһыктымыахха уонна үөрэ-көтө Саҥа дьылы көрсүөххэ. Аскалон Семенов, Дьокуускай. Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр дьулус киһи туох тугу гыныахтааҕый диэн хэп хайаан даҕаны киһи суунуохтаах, тарааныахтаах эбит. Дьиэҕин уоккун хомунуохтааххын уонна саҥа дьыл буолар күнүгэр холобур бүгүн 31 чыһылаҕа дьоннор үгүстэрэ баанньыктаналлар эбит. Баанньыктара суох дьон душтаналлар. Тоҕо диэтэххэ били ааспыт сылга кэлбит араас санааны тугу бартын. Хуох оҥороллор эбит. Уонна буоллаҕына иэстээх буоллаххына. Иэскин төлүүгүн? Иэскин хайаан даҕаны төннөрүөхтээххин диэн этэллэр. Уонна буоллаҕына холобур кими эрэ кытта кыыһырса сылдьыбыт түгэн эмиэ олох диэн олох диэн сериаллаахпыт дии. Ол курдук туох эрэ маннык кыаллыбат өттүттэн баҕар кимниин эрэ ханнык эрэ кэмҥэ өйдөспөт түгэн баар буоллаҕына онно эн эрийэҥҥин хом ханаалаах хаҥа ыһылы көссү уохтааххын эрийэҥҥин холобур Дьулус дорообо баһаалыста миигин бырастыы гын хаҥа ыһылы эйэлээхтик үчүгэйдик көссүөххэ эрэ диэн инник буолуохтаах ээ. Аха Онон ити холобура ити эти хөпкеттин дьиэҕэ баар эмиэ бөҕү сыыһы барытын бырагыахха наада. Аха куруук-куруук били Ижжа дьаҕан били наада буолуо, наада буолуо диди бартын мунньаҕын онтукайан хас сыллары тухары элбээн иһэр, элбээн иһэр. Ону бартын хуох гыныаххытын наада. Хатыры бартын ып-ыраастык, сып-сырдыктык көрсүҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Дьулус, эн хаҥа дьылга төһө хаччыны барыгын? Мин этэргэ маны хатыра билигин холобура маған этин аһарбытым курдук бэлэхтэри билигин даҕаны ыла иликпин. Бу 31-искэ элбэх маннык хадара дьэ тугара ылыахханы. Холобур төһө хаччыгалааччыгыны? Атын араһны Миһаныкпар бэлэх биле тыынатынан буолбакка, төһө хайдах биле этэргэллы Ис сүрэххиттэн. Ис сүрэххиттэн биэрдэххинэ. Холобура бэйэн кыракый маннык открытканы да биэрдэххинэ, ис сүрэххиттэн биэрдэххэ Аны туран күндү доҕоттор, хаамай киһи бэйэ оҥоһуга билигин хылан Оннук бэҕуллаайы. Холобур, уһуйаантан оҕолоргут кэлэн баран наһаа үчүгдүк ийэлэригэр, төрөппү аҕаларыгар бэлэх биэрдэхтэринэ хадары наһаа күндү буолар ди. Ол төһөлөөх даҕаны айпоннааҕар туохтааҕар быдан күндү уонна ыраас буолар. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан Новай Зеландияттан эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр сыл үтүмэн үгүс үөрүүнү, саҥа кэрэ иэйиилэри, саппаҕырбат санаалары дьолу-саргыны аҕаллын. Дьаҥы дьалы суох гыннын, үөрүү-көтүү элбээтин. Күчүмайдары кыһалҕаны ырааҕынан тумнардын. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Итии эҕэрдэ Австралияттан Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ кэрэни-эйэни, дьолу-соргуну, ыстаал доруобуйаны, элбэх харчыны! Биир дойдулаахтарбыт, аймахтарбыт, доҕотторбут барыгытыгар Мюнхентан уруй-айхал! Бу ыарыы сытыры суох буолуо диэн эрэллээх буолуохха, санаабытын түһэримиэххэ. Саҥа дьылы уонна Ороһуоспа бырааһынньыктарын үөрэ-көтө көрсүөххэ. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! С Новым годом! С новым счастьем! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Happy New Year! Кэлбит Саҥа дьылы үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, саҥа дьылынан. Үтүө күнүнэн буоллун күндү мааны сахам дьоно кэлэн иһэр саҥа дьылга барыгытыгар дьоллоох, соргулаах олоҕу, чөл туруктаах олоҕу баҕарабын. Ыалдьыбакка, бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ диибин Турцияттан улахан-улахан эҕэрдэ! Күндү дойдулаахпытын Алания, Турция дойдуттан Саҥа дьылынан эҕэрдэ! Саҥа дьылынан! Мээх Анталияттан биир дойдулаахтарбын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары үтүөнү. Уруй-айха! Дороголорун күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Стамбул куораттан кэлэн иһэр саҥа 2021 сылынан! С наступающим Новым годом из Стамбула! Күндү Сахам сирин олохтоохторо, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ Орхон куораттан. Эбэбитин, эһэбитин, аймах билэ дьоммутун эҕэрдэлиэххэйин! Саҥа дьылынан! God jul! Och gott nytt år! Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан! Күндү Сахам сирин дьонун итиитик истиҥник кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Варшава куоратыттан эҕэрдэлиибин! Баҕарабын доруобуйаны уонна ситиһиилэри! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан! Гейотеэн дьиэҕин киэргэппитин да? Мин дьиэбин киэргэппитим, олох эрдэттэн бэлэмнэнэрбин сөбүлүүбүн сөп. Саас сааһынан сааһыланаан хатыр барты биир күҥҥэ буолан хааллаҕын наһаа ыгым буолар онно оруобуна оту пирис чыһылаҕын наһаа элбэх киһи буолар ээ. Ас тастыырга бириэмэ. Ас тастыырга да бириэмэ өссө ол бэлэхпин баран ылыам үһү, өссө харыйабын туруора сылдьыам үһү. Оннуттан оту пирис чыһылаҕа били дьон хитэ ыллыбатаҕа бартын онно ылаллар ол иһин бу атыы эргиэн кииннэригэр наһаа элбэх киһи баар буолуон сөп. Өскөтүн күндү көрөөччү бүгүн эн бу маҕаһыыннарга, атыы эргиэн кииннэригэр барар буоллахха, дистанцияны тутуһаргын уонна маасканы кэтэргин дьулус эн эмиэ умнумаар. Аха. Бу хайдах куттала суох гирлянда таларбыт туһунан салгыы көрүөххэ. Саҥа дьыл аптаах-алыптаах кэмигэр үөрүү-көтүү, дьол тосхойор түгэнигэр алҕас да сыыһа-халты туттуу алдьархайга тиэрдиэн сөп. Бу мөлтөх хаачыстыбалаах эргэ гирлянданы туттуу буолар. Саҥа дьыл бырааһынньыктарын кэмигэр баһаар тахсар түбэлтэтэ уопсайынан элбиир уонна халлаан тымныйан, дьон кэлэр-барар, сэрэҕэ улаатар. Елочнай гирлянданы үчүгэйдик көрөн, бэрэбиэркэлээн баран холбуохтааххыт. Проводкатын изоляцията алдьаммыт эбэтэр куһаҕан контактаах буолуохтаах. Холбоотоххо проводката итийиэ суохтаах уонна кыра даҕаны замыканиелаах буоллаҕына итинник гирлянда туттуллуо суохтаах. Электрическэй прибордар сыл аайы эргэрэ тураллар, изоляцията уонна контактара мөлтүүр. Онтон саҥа гирлянда атыылаһар буоллахха, баһаарынай сертификаттаах эрэ буоллаҕына атыылаһаргытыгар табыллар. Ону кытта потребитель бэйэтэ эмиэ сэрэхтээх буолуохтаах. Гирляндалаах елкалары ититэр прибордарга чугас туруору суохтаах. Гирлянда өр бириэмэ холбонон туруо суохтаах уонна гирляндаҕа кыра саастаах оҕолор чугаһыа суохтаахтар. Россияҕа атыыланар электрическэй продукция барыта баһаарынай сертификаттаах эрэ буоллаҕына атыыланара көҥүллэнэр. Ол аата сертификаттаах буоллаҕына гарантиялаах. Холобура маннык гирлянданы туттар табыллыбат. Бу упаковкатыгар сертификация ааспытын туһунан туох да бэлиэтэ суох уонна сорох лаампалара суохтар. Бу проводката уонна вилката улаханнык изностаабыт. Ол иһин маннык табыллыбат. Гирлянда эмиэ сэрэхтээх буолбут, потому что бу лампалара тахса сылдьаллар. Уже киһи таарыйдаҕына тахсан хаалар. Уонна бу вилкатын аттыгар изоляцията алдьаммыт. И уонна вилката бу токуруйан хаалбыт. Ол иһин маннык гирлянда туттуллара табыллыбат. Сертификацияны ааспыт продукция, ол иһигэр гирляндалар маннык сертификаттаах буолуохтаахтар. Уонна Тас упаковкатыгар маннык значоктаах булуохтаах сертификат пожарной безопасности диэн. Манныга суох буоллаҕына ол аата сертификацияны ааспатах гарантията суох. Күндү көрөөччүлэрбит, сертификаттаах гирлянданы хаҕыгар бу курдук значоктааҕы ыларгытыгар сүбэлиибит. Сертификата суох буоллаҕына атыылаһартан туттунун. Дьулус Иванов, Илья Жараев. Саҥа күн, Дьокуускай. Биһи дьиэ кэргэн уоннаттан эһиги да күндү көрөөччүлэр эмиэ туспа үгэстэрдээх буолуохтааххыт. Саҥа дьылы көрсөргө биһиги хайаан даҕаны күөх уот бу киэһэ биһиэхэ Саха национальнай көдөрүһүнэр компанияҕа эмиэ буолар. Хайаан даҕаны көрөөрүҥ оттон нууччалыы таха голубой огонек диэн. Ырыаһыттарбытын да көрбөтөхпүт ыраатта. Дьэ тугу бэлэмнээбиттэрэ буолла бэйэбэр эмиэ интириэһинэй. Түүн 12 чааска биһиги хайаан даҕаны көрүөхпүт. Ол көрөрбүтүгэр һэ били 12 буолла диэн президент тыл эппитин кэнниттэн дьэ биһиги бука бары сүүрэн таххаммыт соседтары кытта Салют. Салют ытаһына буолааччы. Туоккан бу эһиги ити фейерверк салют ытаргытыгар олох хэрэхтээх буолаарыҥ. Чугас баҕаналарга, олбуоргут иһигэр иин ытара билигин кутталлардаах. Уот ситимин аттытыгар, итиэннэ газ турбатын аттытыгар эмиэ онно ытыы ухтааххын. Онтон былаана 12 чааска эрэ буолбакка хэп, дэриэбинэлэргэ холобура биир чааска игин диэн этэллэр. Анал бириэмэҕэ эрэ бары тэҥҥэ таххан ыталлар. Онтон бу холобура киин сирдэргэ 12-ни көссөөт ыталлар диэн. Ким хайдах баҕарарынан буолааччы. Онон дьэ саҥа сылы салюта суох сатаан киһи оттон иһин бир ойуулаан көрбөт. Кыра эрдэххиттэн салюту көрөн-көрөн кэллэхпит. Онон тас дойдуларга хайдах салют ыталлар эбитий, онон кэлэр материалтан ону билиэххэ. Урут уруккаттан ханнык баҕарар бырааһынньыкка салют суолтата олус улахан. Саҥа дьылга аан дойду бары судаарыстыбалара киин куораттарыгар бэйэлэрин олохтоохторугар анаан көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх салюту ытаары мөлүйүөнүнэн харчыны куталлар. Ону барытын илэ харахтарынан көрөөрү киин болуоссаттарга, историческай сирдэргэ, пааркаларга, аллеяларга сыллата дьон-сэргэ тоҕуоруһа мусталлар. Сүргэни көтөҕөр көстүүнү көрөн, хас биирдии киһи санаатыгар санаа, күүһүгэр күүс эбиллэрэ саарбаҕа суох. Онтон биһиги бүгүн саамай улахан уонна бастыҥ салюттары көрөммүт, дуоһуйуоххайыҥ, сүргэбитин көтөҕүөххэйиҥ күндү көрөөччүлэр. Кытай Норуодунай Өрөспүүбүлүкэтин тэбэр сүрэҕэр Пекиҥҥа сыллата ытыллар салют сырыы ахсын устуоруйаҕа киирэр диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Кырдьык, кытайдар сылтан сыл бэйэлэрин салюттарын өссө эриэккэс, баай-талым, киһини сөхтөрөр оҥороллор. Урут уруккаттан салют судаарыстыбаны ойуулуур күүс диэн дэлэҕэ эппэттэр. Кырдьык, Кытай судаарыстыбата кэнники кэмҥэ балысхан сайдыылаах дойду буолла. Улуу дойду салюта эмиэ улуу буолуохтааҕын уот харахха көрдөрөр. Онтон бу салют биһиги испииһэкпитигэр баар сирдэртэн саамай сылаас сиргэ сыллатан эргийэр. Бразилия Рио-де-Жанейро куоратын кытылын халлаанын ойуулуур салют ханнык баҕарар киһини кэрэтинэн соһутар буолуохтаах. Суох. Мин биир бэйэм ордук бу салюттан үөрэ соһуйдум. Париж куоракка оҥорбут уоттаах-күөстээх шоулара бэйэтин музыкальноһынан, режиссуратынан сөхтөрүөн сөхтөрдө диэххэ наада. Францияны кытары ыаллыы сытар Великобритания киин куората Лондон Саҥа дьылга бу курдук музыкальнай салютунан киэркэйэр. Хайдахтаах үчүгэйин истэн көрүҥ. Уонна барыларын сыанатынан, үрдүгүнэн, кэрэтинэн Араб Эмираттарын Дубай куоратын Саҥа дьыллааҕы салюта баһыйда. Аан дойду саамай үрдүк Бурдж Халифа небоскребуттан ытыллар салюту көрөн, киһи олоҕун атыннык көрөр буолар. Чахчы, маннык дьэрэкээни, байылыаты, уһулуччуну хайаан даҕаны саатар биирдэ илэ харахпытынан көрүөх тустаахпыт. Күндү доҕоттор, онтон эһиги ханнык салюту сэргээтигит? Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов. Ити курдук араас дойдулар араас салюттары ыталларын биһиги көрөн аастыбыт. Салгыы барабыт. Ото киһи хаҥа дьыл күн хадара аптаахха, алыптаахха наһай таҕайар дьи. Дьулус көрөр бу мин илиибин. Тохта хоох дьи. Ону би оҕо дьэ маннык кынааччыбытчы. Ах кынаана хоох буолан хаалар. Ханна барда дьэн оҕолор кыннахха мии таҕайар булааччылар. Өссө маннык мин убайым маннык кынааччы били быччыҥын таһаарарыгар маны аллара эбэн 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 иһэр оо аха инник аллара маннык дии аха инник эбэн эбэн иһэн тыы диэн ити курдук оттон барда кыраттан аптан алыптан турар буоллаа диэн аны туран буолаа кэнники кэмҥэ биһиэхэ фокусниктарбыт эбиллэн эбиллэн иһэллэрэ хадара апка алыпка арааска маннык итэҕэйэргэ хадара маннык иллюзионистарбыт иэн элбээн эрэллэр онон сиэттэрэн дьэ бу алыптаах саҥа дьылганан фокусник иллюзионист Дьулустаан Павлов дьикти абылаҥнаах фокуһун көрүөххэ. Билигин харыйаларын үгүс дьон дьиэ кэргэн дьэ араастаан киэргэтэр буолбут. Билигин дьэ Инстаграм, интернет үйэтэ сайдан, хас биирдии ыал харыйаларын киһи кэтээн көрөр да курдук буолбуппат дии. Билигин буоллаҕына кыһыл өҥнөөх оонньуурдары наһаа уура сатаабат буолбуттар. Билигин хайдара үгүстэрэ ити сырдык, маҕан өҥҥө уонна металлическай сырдык өҥнөөхтөрүнэн кытта оҥороллор эбит сөп. Бэйэ оҥоһуга кытта баар буолбут. Бэйэ оҥоһугар дьэ тугу гыналларый? Наһаа үчүгдүк маннык баайаннар, вышивкалааннар елка оонньуурдарын оҥороллор. Били биһиги көрдөрбүппүт бу ыйга били хайдахтаах курдук үчүгдүк биир биһиги көрөөччүбүт харыйатын түһэрэн ыыппытын. Аха, уонна буоллаҕына кумааҕыннан кырыйанна били өйдүүгүт оҕо эрдэхпитинэ бары хаар оҥорор этибитчэ. Уонна маннык колечкалары эмиэ бары оҥорор Өссө баатанан били маннык хаар түһэрэн диэн Ол курдук оттон дьоннор харыйаларын оонньуурдарын араастаан киэргэтэллэр, оттон кэлэр сюжетка хайдах гыммыттары көрүөххэ Дорооболору. Мин Саҥа дьыллааҕы харыйа оонньуурдарын мунньабын. Оонньуурдарбын 1906 сыллаахтан мунньабын. Саҥа дьыл киһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү аҕалар. Ол иһин мин наһаа кэтэһэбин. Сылын аайы харыйабын, оонньуурдарын уларыта сылдьабын. Быйыл таас оонньуурдарынан симээтим. Оонньуурдарым манна бааллар кыыллар, тэллэйдэр, эриэхэлэр уонна 12 ый туһунан остуоруйаттан бу таас оонньуурдар бааллар. Кыыс баар, уол баар, оҕонньоттор бааллар, снеговик уонна кыыллар бааллар. Таас оонньуурдарым наһаа үчүгэйдэр, Таастара халыҥ, кырааскалара үчүгэй. Оонньуурдарбын олус диэн сөбүлүүбүн, харыстыыбын. Оонньуурдарбын хомуйарбар бастаан таас оонньуурдарбын баатаҕа уулуубун. Уулаан бараммын коробкабар угарбар чаас-чаас угаталааммын уонна харыйабын бэйэтин эмиэ хоруопкатыгар угабын. Сылын аайы оонньуурдарбын уларыта сылдьабын. Баҕарабын доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, дьолу. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан. Араадьыйа долгунугар буоллун күөх экраҥҥа даҕаны кэнники кэмҥэ дьэ кыһыммыт чахчы тыйыс тымныылаах буолла дьэ дьыбардаах кадыр киһи ис иһиттэн уһуктар чэбдигирэр ону бырыаны бары билэр буолуохтааххыт таһырдьа тымныйан туман бырыаны кимнээх ыллыылларый дьэ икки кэрэчээн игирэ кыргыттары биһиги сарсыардааҥҥы устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт Кэскилээнэ уонна Кэрэчээнэ үтүө сарданан Кыргыттарбытын көрсөбүт, кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Саҥа сарданан, кэлэн иһэр саҥа дьылынан эһигини эмиэ барыгытын. Аха, уонна маннык ыйытыахпа, оҕо э, бу саҥа дьыл диэн эһиэхэ туох суолталааҕый? Хайдах өйдүүгүтүй? Саҥа дьыл диэн бары дьиэ кэргэнинэн мустан, бары бүтэҥҥэ олорон наһаа үчүгэйдик саҥа сылы көрсүү диэн буолар. Уонна оттон саҥа дьыл оҕо сааһа санатар бырааһынньык дии саныыбын. Биһи саамай умнуллубат кэм биһиэхэ кыраһартахпытына саакка аҕыйахта да сылдьыбыппыт буоллар Дед Мороз табаннан кэлэрэ наһаа үчүгэй этэ. Самай умнуллубат түгэн уонна билиҥҥээҥҥэ дылы ол воспоминание наһаа үчүгэйдик биһиэхэ өйбүтүгэр хаалар. Кыргыттарбыт билигин тугунан дьарыктаналларый диэн үгүс дьон интириэһиргиир буолуохтаахтар. Билигин оттон эһиги устудьуонкаларгыт туу үлэлиигит туу хайдаҕай баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Билигин биһиги студенткаларбыт бастакы курспут АГИТИга үөрэнэбит НХК-чытынан. Аха. Ааспыт сылга ситиһиигит дьэ киһи хас биирдии киһи сылга түмүгүн оҥосторботто дии. Дьэ бу сылга биһиги тугу эрэ иһитистибит, тугу эрэ таһаардыбыт диэн эһиэхэ хайдаҕый? Саҥарыылаар иин өттүгэр. Бу сылгаттан бастатан туран үөрэхпитигэр кыһалабыт уонна буоллаҕына саҥа ырыалары таһаарарга кэскилэнэлиин өссө да былааннар бааллар. Саҥа сылга барыта саҥаттан наһаа үчүгэй ырыалары таһаарыахпыт диэн көрөөччүлэрбитигэр эрэнэрэбит. Дьэ уонна ырыата истиэххэ буоллаа дьэ сэргэхсийэн ылыахха. Билигин биһиги дьэ бу кэскиллээнэ уонна кэрэчээнэ туприналар толорууларыгар ырыаннан бу сарсыардабытын киэргэтэбит. Саргылаах сахабыт сиригэр Күүтүүлээх саҥа дьылбыт эргийдэ Сүүс араас уотунан тырымнаан Сүрэххэ үөрүүнү аҕалла Эҕэрдэ эһиэхэ мин сахам дьонугар бу үүммүт үөрүүлээх саҥа дьыл күнүнэн Уруйдан айхаллан ыллыаҕыҥ доҕоттор күн сирин күндүтүн үрүҥ күн сирдигин Эдэрдэр тапталга дьоллохтор Саастаахтар санаанан сирдиктар Сарыдаҥа чаҕыла буоланнар Саһаргыылаах олоҕу түстүүллэр Эҕэрдэ эһиэхэ мин сахам дьонугар бу үүммүт үөрүүлээх саҥа дьыл күнүнэн Уруйдан айхаллан ыллыаҕыҥ доҕоттор күн сирин күндүтүн үрүҥ күн сирдигин Бу үмүт саҥа дьыл эһиэхэ Үүтүмэн үөрүүнү аҕаллын Ыарыта тумуда тумуннун Эһэтэҥҥэ дьоллоохтук олорун Эҕэрдэ эһиэхэ мин сахам дьонугар бу үүммүт үөрүүлээх саҥа дьыл күнүнэн Уруйдан айхаллан ыллыаҕыҥ доҕоттор күн сирин күндүтүн үрүҥ күн сирдигин Эҕэрдэ эһиэхэ мин сахам дьонугар бу үүммүт үөрүүлээх саҥа дьыл күнүнэн Уруйдан айхаллан ыллыаҕыҥ доҕоттор күн сирин күндүтүн үрүҥ күн сирдигин Уруйдан айхаллан ыллыаҕыҥ доҕоттор күн сирин күндүтүн үрүҥ күн сирдигин Киллээнэ уонна кэрэчээнэ туприналар барҕа махтал буолуон сарсыардааҥы саҥа дьыллааҕы күммүтүн киэргэппиккитигэр. Эһиэхэ эмиэ барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн дьэ ахсынньы 31 күнэ аҕыйах чааһынан биһиги дьэ бу эргэ ылбытын түмүктээн, аҕа дьыл ылбытыгар үктэниэхпит. Оннук ол билигин биһиги Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева салгыы эһигини кытары бииргэ буолуохпут. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл өрө көтөҕүллэн туран уонна бу аптаах, алыптаах кэми, түгэни олох наһаа үчүгэйдик атаарыҥ биһигини кытта уонна тэҥҥэ аскытын астыы-астыы саҥа дьыллааҕы настырыанньалаахтык үөрэ-көтө биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оннук. Уон ото күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бу биһиги биэриибитигэр эһиэхэ анаан. биллэн турар, ол бараас интэриэһинэй сюжеттары, сүбэлэри, амалары диэн. Уонна өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан биһиэхэ улуустар, нэһилиэктэр эҕэрдэлэрин ыыттылар. Ол курдук ситим нөҥүө барыларын ойукколу сылдьаммыт хас биирдии эҕэрдэлэрин баһас эрдэстиэхпит. Онон дьэ биһигинниин буолун диэн өссө төгүл көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уон оттон биллэн турар, хасырдаттан үгүс дьиэ хаһаайката дии билигин оҕолорун сиэттэрин кытта хасырдаттан дьэ хортуоска астыыллар, эттерин хойуталлар дии. Түбүгүрэ аҕай сылдьар буолуохтаахтар. Онуоха дьэ бу саҥа дьыллааҕы баай талым остуолунан байылыат олоҕу түстүү тэрийэ сылдьар хаһаайкаларга өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна билигин Home Story диэн декор маҕаһыынынан кэрэ көстүүлэригэр асчыт хаһаайка Ньургуйаана Кан саҥа дьыллааҕы остуолу дьэ хайдах тэрийэри туһунан билигин кэлэр сюжекка болҕойон көрүөххэ. Саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, хас биирдии ыалга бэлэмнэнии түбүгэ буола турдаҕа. Биһиги Саҥа дьыллааҕы сандалыга хайаан да яблокалаах куруса баар буолуохтаах дии саныыбын. Бу бүлүүдэ Саҥа дьыл мааны аһа. Маннык кырбыыбы. Молодец, Тимофей. Биһиги билигин соуспутун астыахпыт. Онуоха биһиэхэ бу 2 столовай ложка мүөт, 4 столовай ложка соевый соус, чеснок, үс зубчик уонна хара молотый перец надо буолуо. Уонна соуспутун үчүгэйдик буккуйабыт. Биһиги билигин кууруссабытын формаҕа уруокпутун иннинэ специяларбытын угабыт. Эрэ бу корица палочкатын уурдубут уонна лавровай лиис үс устука уурабыт. Тимьян биир чайная ложка уланны гынабыт. Уонна үрдүтүгэр кууруссабытын ууран кэбиһэбит. Маннык. Урдубут специя үрдүтүгэр уурабыт кууруссабытын. Уонна сливочнай арыынан ыламмыт сотобут. Барытын манна үчүгэй баата оҥорон кэбиһэбит. Яблоко, лук уонна бу соус барыта куурусса киирэр иһигэр. Билигин бу үрдүтүгэр бекоммутун ууруохпут. Билигин биһиги кууруссабытын бу фольганан бүрүйдүбүт. Алларааты аһаҕас хаалар уонна духовкаҕа биир чааска ыытабыт 180 градуска. Онтон биир чааһынан бу фольгатын уһулан кэбиһэбит уонна өссө сүрбэ мүнүүтэ туруорабыт. Алус минньиэс. Ити курдук оту күндү көрөөччүлэрбит эһиги аскытын былааннаан бүгүн хаҥа үүнэр сылы толору баай талым андалыс туллаах көсөргө бэлэм сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит уоннаттан салгыы баран иһэбит. Сүрэхпит сылааһынан оҕолорго диэн сюжеты салгыы букабар болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабын. Ол курдук Тааттаҕа эрэл саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин үлэһиттэрэ сылын ахсын сүрэхпит сылааһын оҕолорго акцияны тэрийэн ыыталлар. Быйылгы тэрээһин хайдах барбытын биир идэлээхтэрбит биһиэхэ сырдаталлар. Онон Тааттаттан кэлбит сюжеты быһа сырда көрөн ааһаргытыгар ыҥырабыт. Ытык Күөл киин уулуссатыгар сыарҕа тыаһа сыыйыллар, ахсым сырыылаах ат көлө туйаҕын тыаһа иһиллэр. Будулҕан туманы бүрүнэн Тымныы оҕонньор сиэнэ кыыс Хаарчааналыын уон биирис төгүлүн ыытыллар Сүрэхпит сылааһын оҕолорго акция кыттыылаахтарыгар бэлэхтэрин аҕаллылар. Бу Таатта улууһун тэрилтэлэрэ, нэһилиэктэрэ бары кыттыһаммыт тыһыынча кэриҥэ оҕоҕо подарок туттарабыт быйыл. Былырыын биһиги 700-тэн тахха оҕоҕо туттарбыппыт. Быйыл буоллаҕына испииһэктээппит аҥаардас Ытык Күөлгэ 414 оҕоҕо уонна нэһилиэктэргэ 600 оҕоҕо туттарыахтаахпыт баһылыктар кыттыһаннар. Быйылгы дьоро күн уратытык тэрилиннэ. Эрдэ утренникка харыйа тула мустан ырыаны-тойугу, оонньууну оройуттан тутар эбит буоллахтарына, быйыл Тымныы оҕонньор сиэн кыыһынаан оҕолорго дьиэлэрин таһыгар сыарҕалаах атынан тиийэн күүтүүлээх бэлэхтэрин утары уунна. Манна киниэхэ улуус тэрилтэлэрэ сүрүн күүс буоллулар. Тупу сүрэхпит сылааһа оҕолорго акцияҕа биһиги МПЦ коллектива үөрэ-көтө кыттыстыбыт. Оҕолорго бэлэх биэрэр хайа да киһиэхэ оттон хайа баҕар киһиэхэ сүрэҕэр үчүгэй сылаас буоллун, оҕолорго барыларыгар үчүгэйи, кэлэр сылга ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабыт. Алта эмдэй-сэмдэй оҕолоох Ньургустаана Федорова дьиэ кэргэнэ күүтүүлээх ыалдьыттарын соһуйа көрүстэ. Оҕолор хас эмэ дьааһык муҥунан кэһии тутан үөрүүлэрэ улахан. Маны барытын Сатабыл оҕо айымньытын киинэ уонна социологическай наука доктора, общественнай деятель Ульяна Алексеевна Винокурова тэрийэн Тымныы оҕонньор нөҥүө туттардылар. Ото бу сылы быһа кэтэспиппит бу Дед Морозпут бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Соһуччу баҕайы, олор дьиҥнээх сюрприз. Киһи наар дьиктини күүтэрдии Саҥа дьылга онтуйбут бу тиийэн кэллэ. Ону бу дьиҥнээх олох сыархалаах, салааскалаах, уот-күөс бөҕөтө. Киһи бэйэтэ остуоруйаҕа айанныан сөп курдук. Наһаа үчүгэй. Модара көбүтэн ахта! Бу курдук Эрэл киин үлэһиттэрэ сүрэхтэрин сылааһынан оҕо саас биир умнуллубат кэрэ түгэнин тосхойдулар. Парасковья Татаринова Василий Никентьев Саҥа күн Таатта. Өссө төгүл сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит, уруйдуубут, айхаллыыбыт. Онтон бу күн дьэ өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар, Сахабыт сиригэр дьэ долгуйа, эрэнэ саҥа дьылларын көрсөөрү, бэлэмнэнэ, түбүгүрэ сылдьаллар диэн онуоха дьэ билигин биһиги Чинэкэ нэһилиэгиттэн Бүлүү улууһуттан биһиэхэ нэһилиэк хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын туһунан уонна эҕэрдэ видеоларын билигин болҕойон үөрэн-көтөн туран көрүөххэ. Убаасталлар нэһилиэк олохтоохторо, эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр 2021 сылынан нэһилиэк администрациятын депутаттарын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Самое главное доруобуйаны, дьолу-соргуну, үөрэххэ-үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабын. 1, 2, 3, Арыйа уота умай! Хомуохта Саҥа дьыллыы кэлистин, үөрүү, көтүү, дьол-соргу, баҕа санаа туолуута! Үргэ сулус илдьиттэнэн, арыгы сулус аргыстанан, үрүҥ күүдээн миҥэлэнэн, кыыдаан дьыбар кымньыыланан, Саҥа дьылбыт кэлэн иһэр, саҥа дьолбут үүнэн эрэр! Мин наһаа да үөрдүм, кэлэр сылга хаһаайын буолан, үүнэр сылга өрүү үөрүү, дьол тосхойдун. Кэскиллээх олоҕу олоруох Саҥа дьылбыт үүнүө, оҕо аймах үөрүө, дьоллоох буолуҥ, Чинэкэм дьоно! Дьоттор, үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн бүгүҥҥү бырааһынньыгы киэргэтиэҕиҥ! Бу быйыл 2020 сыл пандемиянан сылтаан үксүн даҕаны бука бары дистанционно үлэлии сылдьабыт. Биһиги эмиэ бу саҥа формалары туттаммыт нэһилиэкпитин кытта үлэбитин тохтоппоппут. Бу 2020 сылга туруоруллубут былааннарбытын толороммут, үөрүүбүт диэн сүрдээх. Кэлэн иһэр 2021 сыл бу ааһан иһэр 20 сыллааҕар ордук үчүгэйдик аастын диэммин баҕарабыт. Ол курдук кэлэн иһэр Саҥа дьылынан туох баар нэһилиэкпит олохтоохторун, бииргэ үлэлиир дьоммун-сэргэбин, республика олохтоохторун барыгытын эҕэрдэлиибит. Күнү доҕоттор аты биллэн турар саҥа дьылга били оҕо хааспытыттан илдьэ кэллибит дии холобура уһуйааҥҥа буоллун оскуола иннигэр дьэ хаар оҥоһуктарынан үлэһиттэр үчүгэй баатык дьэ бу Дед Моруоһу эһээ дьылы хаарчаананы оҥороллор маны хотон бу өрөспүүбүлүкэ араас улуустаргар маҕаһыыттарга буоллун бу киин болуоссаттарга буоллун хаар оҥоһуктар эмиэ бэрт үчүгэйдик оҥороллор дии Ньургуйаана. Оннук олох били дьиҥнээх олох остуоруйа дойдутугар сылдьар курдук биһиги сананабыт. Онуоха дьэ билигин бу курдук талба, талааннаах, ураты, дьоҕурдаах дьон туһунан билигин кэлэр сюжекка болҕойон көрүөхпүт. Ол курдук Амма олохтооҕо уран тарбахтаах маастар Аполлон Захаров сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын иннинэ Амма нэһилиэгин хаар оҥоһуктарынан киэргэтэр эбит. Хэп, ол курдук маастар бу күннэргэ кэлэр сыл символын оҕуһу үс сиргэ оҥорон туруорбут эбит. Дьэ, онон Аполлон Захаров хайдах туох хаар оҥоһуктары оҥорбутун салгыы бука бары көрүөххэйиҥ. Амма нэһилиэгин олохтооҕо Аполлон Захаров иллэҥ кэмигэр хаар оҥоһуктарынан дьарыктанан саҕалаабыта номнуо сүүрбэччэ сыл буолбут. Аполлон бэйэтэ Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар үлэлиир. Өрөбүл күннэригэр Саҥа дьыл бырааһынньыгы көрсө хаар оҥоһуктары кыһаны биир дойдулаахтарын үөрдэр баҕалаах. Киниэхэ бу үлэлэригэр кыыһа художественнай училище устудьуона Туймаада күүс-көмө буолар. Художественнай өттүнэн бырасыыны өттүн көрөр, онно кэлэн көмөлөһөччү. Клуб иннигэр оҕуска кэлэн көмөлөспүтэ. Тонна бэйэтэ өссө тугу уруһуйдуу сылдьар. Тугу хаар оҥоһук оҥорооһуну. Быйыл хаар өттүнэн баас олох үчүгэй. Аһары элбэх түстэ быһылаахса. Тонна качествота дааны манна көрдөххө маҕан иҥин үчүгэй туох ыраас элбэх түһэн. Материал элбэх тихаат. Быйыл маастар Амма киинигэр кэлэр сыл бэлиэтин оҕуһу үс сиргэ оҥорон туруорда. Онтон бу күннэргэ Албан-Аат болуоссатыгар нэһилиэк харыйатын тула мульт-персонажтары кыһан оҥоро сылдьар. Кини сүрдээх идейнэй уоннаттан илиитигэр адьахай талааннаах буолуоттан сыллата бу кыһын дьон барыта оннук этэһэр. Кини тугу оҥорорун дьэ оннук этиибит. Оннуттан бу, бу Амма нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Артемий Михаил Алексеевич Тыын сүбэлэһэммит бу болуоссат Кыайыы болуоссатыгар главный бу сүрүн елкабыт тула биэс хаар оҥоһууга эмиэ хакаастаатыбыт. Гринч, Маша и Медведь манна туох гадкий я туруктаах. Ону бу өссө кутулла илик. Хаар кутулуннаана красавица чудовище персонажтара туруктаахтар. Маастар сыла араас ис хоһоонноох оҥоһуктары оҥорон республика олохтоохторун кытта сөхтөрөр. Ол курдук хас эмэ сыллааҕыта хаартан Кинг-Конг, Байанай, Кобра, онтон да атын улахан үлэлэрин дьон-сэргэ сөҕө-махтайа кэпсээбитэ. Сылын аайы атын-атын оҥорор. Аполлон Захаров сөхтөрөр уонна куруутун наар кэтэһэбин, көрөммүн. Били кэтии кэтээн көрдөөнө сылын аайы атын-атыны. Дьэ бу ырыга туох оҥороро буолла? Дьэ бу оҕуһу кэтиспитим аҕай оҕус көбүкүп болу. Наһаа үчүгэй оҕуспут, атын оҕустарга майгыннаабат. Барытыгар талааннаах уһанара, хайыра сатабыла, тарбахтарыгар талаана баар диибит. Оннуттан аммалар киэн тутталлар диибин кэтэһэбит даҕаны хас кыһынын кини биһи саҥа дьылбытын киэргэтэр дии саныыбын. Мантан кыһын маастар Аполлон Захаров үлэлэрин Амма нэһилиэгин Албан Аат болуоссатыгар, уулуссаларга сэргии көрүөххэ сөп. Лия Яковлева, Михаил Мишанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Биллэн туруоттан хаҥа дьылга хайыллар дии. Тыас-уус, бенгальский уот, дии, олбо салют, уот күөс баһаам булар. Ону үйэбит сайдан истэҕин аайы тупсан иһэр дии сылтан сыл. Уоннатан иһин биир хас биирдии дьиэ кэргэн, дии хас биирдии киһи көрөр даҕаттан даҕаны билигин даҕаны бэйэтэ туспа үгэстээх, итэҕэллээх оҥорор туох эрэ бэйэтэ дьарыктаах буолар дии. Онуоха дьэ арый да ураты соҕус история да диэххэ дуу, эйиэхэ туох баарай Рома? Мин оттон бу кэлин бу куорат таһыгар чааһына дьиэ олохсуйан олоробун. Хэп. Маныаха оттон кэлин бу салют диэннэрин олус туһаммаппын, хэп, наадыйбаппын, атласпаппын. Тоҕо диэтэр аттаһынааҕы сэчэттерим бэрт наһаа үчүгэйдик ыһылынахсын ону маны атлаһан ыталлар ол иһин быйыл эмиэ олус үчүгэй салюттары оҕолорбор бэлэхтиэхтэр диэммин эрэнэбин. Эрэнэбин диэ. Оттон уонна биир биир үксүн экономия биир чааһа диэн курдук болор буллаа дии сөп. Дьэ Рома албаһа инник эбит. Оттон мин боллаҕына буоларым курдук ото үгүс киһи оннук гынара буолуо бу 12 час этэ били маннык тыаһыы турар кэмигэр түргэн маайдык желание уһуруйабын бастыҥ баҕаһынааларбын иккини үһү уонна били шампанскайга кутан бараммын иһэбин оччоҕуна онтукайым миэнэ хайдара туолар курдук буолар. Чахчы туолар да? Туолааччы, туолар. Ону быйыл эмиэ тоннук ол үгэспин ыһыктыбаппын. Сөп. Дьэ, онтон эһиги күндү көрөөччүлэрбит эмиэ хас биирдии бэйэҕитигэр, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ үгэс баар буолуо дии саныыбын. Мин оттон дьонтон эргэттэн иһиттэххэ даҕаны араас үгэстээхтэрбит дьон эргэһэп. Ким буолар күнүгэр киэргэтэллэр, ким эрэ харыйа туһах көрсөр, ким эрэ тыыннаах харыйаны эбэһээт туруорар. Ди, онон оттон ити курдук уратытык уонна ыксаабакка Хаамай сүрүнэ ыгылыйбакка бу курдук үөрэ-көтө саҥа дьыллааҕы сарсыарданы өссө төгүл биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Аха, оттон мин биир үтүө үгэһим диэн сылын аайы олох наар гынабын. Ол курдук бу чаһыы маннык тыаһыы турар кэмэ баарбыт. Ол кэмҥэ түргэн баайытык олох биир-икки бастыҥ баҕа санаабын илиискэ түргэн баайытык суруйабын уонна утахпар уматан бараммын түргэн баайытык иһэн кэбиһэбин оччоҕуна ол баҕа санаам оттон туолар уонна быйыл эмиэ туолуо диэн эрэнэбин. Эрэниэххэ эһиги оттон эмиэ биллэн турар бу аптаах түүнү аптаах күнү көрсө эмиэ баҕа санааларгытын билэмни иһдьэр буолуохтааххыт. Онон дьэ бу 12-ни охсор түгэнин бу куора долгуйа күүтүөххэйиҥ доҕоттор. Хаарымаҥан хаар саҥа дьылы түүн ураты Биһиэхэ дьолу аҕалбыт бэлиэтэ Көх харыйа оонньууругар күлүмнээн Баҕа санаабыт туоларын иралыыр Бу саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны Эйгитэн аҕаллын дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны Эйгитэн аҕаллын дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл Күөх уотунан күлүм гыммыт харыйа Тула эргийбит оҕолор дьоллоро Бу саҥа дьыл дьоллоох кэрэ түүнүгэр Хас биирдэгэр сүрэҕин үөртүн дуу Бу саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны Эйгитэн аҕаллын дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны Эйгитэн аҕаллын дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл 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 Саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны эригитэн аҕаллым дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны эригитэн аҕаллым дуу саҥа дьолу Саҥа дьыл, саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны эригитэн аҕаллым дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл олохпор саҥа салгыны эригитэн аҕаллым дуу саҥа дьолу Бу саҥа дьыл Бу саҥа дьыл, бу саҥа дьыл, бу саҥа дьыл, бу саҥа дьыл Күнү доҕотторду хаар оҥоһуктар тустарын биһиги баһастырда сырдаттыбыт, этэн билиһиннэрэн аастыбыт. Маныаха оттон бу интернет тиһитимигэр көрдөххө, социальнай хитимнэргэ ди дьон эргэ бу оҕолоргор анаан дьиэлэрин тастарын, дьиэлэрин иһин, ис бараанын, таһын даҕаны бэт уратытык аныгылыы киэргэтэр буолбуттар. Аха, уонна ол ону өссө үчүгэйдик бу саха сатаабата суох кэрчиккэ бу курдук кинилэр видеоларын оҥорбут, киэргэппит оҥоһуктарын үчүгэй баайдык манна ыыталлар. Оннуттан үгүс көрөөччүлэр эһиги эмиэ көрө, истэ, сыаналыы сылдьар буолуохтааххыт. Билигин биһиги Кэбээйи улууһун Сангаар бөһүөлэгиттэн Азаровтар дьиэ кэргэн дьиэлэрин таһын хайдах киэргэппиттэрин өссө төгүл көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сыырданан, эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн ахсынньы 31 күнэ дьэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх 2020 сылы түмүктүүр күммүт кэлэн турар. Аха, инньэ диэн тураммыт билигин өссө төгүл биһиги аптаах, алыптаах саҥа дьылбытын көрсө үөрэ-көтө бу курдук эфирбитин салгыы ыытан иһэбит. Күнү доҕоттор кэлэр үүнэр 2021 сыл дьыл оҕуһун өйдөбүлүн эһиэхэ билигин салгыы тиэрдэн, ааҕан тиэрдэрбитин көҥүллээҥ. Дьыл оҕуһун өйдөбүлэ биһиги норуоппутугар былыр-былыргыттан баар. Дьыл оҕуһа хотугу муустаах акыйааҥҥа олохтоох диэн мифтэргэ кэпсэнэр. Кини тымныы тыынынан бурҕайар, онуоха туоһу курдук кыһыммыт бурҕайар туманнаах, кыскыйар кыыдааннаах, тымныы чысхааннаах буолла. Дьиҥ чахчы оҕуспут тыына билиннэ. Сыл аайы халлаан сылыйыыта оҕуспут муоһа туһунна диэн үөрэ-көтө сандал сааһы кэтэһэбит. Илиҥҥи гороскобунан оҕус сыла үүнэр диэн Сахабыт сирин араас муннугар муус-хаар оҕустар оҥоһуллан турдулар. Маны сэргэ тыа иһигэр сүөһү ииттинэр дьоммут маанылаах сүөһүлэрэ ордук чуолаан оҕустара дьэ ордук күндүтүйдүлэр. Сүөһү оҕус олоҥхобутугар орто туруу дойдуну иччилиир дьиэ кыыла буолар. Аҕам саастаах дьон быйыл дьиэ аайы урукку оҕус миинэр оҕо саастарын хаһааҥҥытааҕар да элбэхтэ санаан аһарар буолуохтаахтар. Дьэ, оҕуспут сыла үүнэрэ олох чугаһаата. Саханы саха гыммыт сүөһүнү иитэр дьоҥҥо хотон иччитэ ньаадьы ньаҥхалыын мичик гына турдун. Оттон бука барыбытыгар бу дьылбыт оҕус курдук дьүккүөрдээхтик, оҕус курдук кытаанахтык, саха оҕуһун курдук тулуурдаахтык аастын. Оннук. Бары элбэххэ эрэнэ, үтүөнү, сырдыгы баҕара, бу күнү бэрт дьоллоохтук букары атаараммыт, кэлэр үүнэр саҥа сылы көрсүөххэйин доҕоттор. Оннук чөл туруктаах буолуҥ, куруутун даҕаны күлэ, үөрэ, мичилийии, сырдыы, сыдьаайа сылдьыҥ. Дьон Үргэнэ биһиги дьыл оҕуһун туһунан кэпсэттибит. Маныаха оттон бу ахсынньы ыйыгар ити хороҕор муостаахтары киэргэтэннэр күрэс ыыппыттарын көрбүт буолуохтаах. Аха, бар бар этэ. Чэ, ол туһунан биһиэхэ анаан сюжет кэллэ. Бу Чурапчы улууһугар Алексей Бродников аатын сүгэр Төлөйдөөҕү Аартык норуот айымньытын дьиэтэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин өрө тутар соруктан Симэммит Мааныкай диэн бэрт сэргэ хаартыска күрэҕин ыыппыт эбит сөп. Маныаха бу былырыын нэһилиэк эрэ ынахтара симэммит эт буоллахтарына быйыл өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан кыттыыны ыллылар. Ол курдук кыайыылааҕынан мотуруостуу таҥныбыт игирэ тиҥэһэлэр кыайбыттар эбит. 2000 харчынан бириэмийэлэммиттэр. Дьэ бу хороҕор муостаахтар туһунан симэммит Мааныкай диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс туһунан салгыы буквары көрөн ааһаххайыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олох киэҥ куйаарынан, улуустарынан ити курдук айаннатан иһэбит. Ити курдук араас улуустар үөрэн-көтөн киэргэнэн, симэнэн туран ити курдук саҥа дьылларын көрсөөрүлэр бэлэмнэнэ сылдьаллар дии. Билигин биһиги Уус Алдан улууһуттан кэлбит саҥа дьыллааҕы эйэҕэс эҕэрдэни болҕойон көрүөххэ. Нэһилиэгим дьонугар, бүтүн Саха сирин дьонугар барытыгар кэлэр сылга үтүөнү, ыарыыны ыарыы сүтүү тумуннун. Бу куһаҕан ыарыыбыт биһиэхэттэн эмиэ кыратык биллэн ааспыта уонна аны кэлбэтин диэммин ол баҕаһынаанмын этэбин. Уонна Барыгытыгар Саҥа дьылы үчүгэйдик көрсүн, Саҥа дьыл эһиэхэ дьол эрэ аҕаллын. Бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан республика олохтоохторун барыларын тус бэйэм ааппыттан итиитистинник эҕэрдэлиибин. Баҕарым этэ бу кэлэр сылга туох баар үтүөнү, кэрэни, дьолу, дьолу-соргуну. Чэбиһи нэһилиэкпитигэр бу ааһан иһэр сылга балайдатан ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук ититии киллэрээһинэ буолар. Бу ыалларбытын ититиигэ холбооммут уопсайа 10 ыалы ититиигэ холбоотубут уонна тэрилтэлэрбитин барыларын ититиигэ холбоон туруорабыт. Онутан бу кэлэр сылга ити үлэбитин тиһэҕэр тиэрдэр былааннаахпыт. 30 сылбыт буолар пенсионный фонда Россияҕа тэриллибитэ. Онон күндүтүк саныыр коллегаларбытын, бэтэрээннэрбитин барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Сахабыт Республикатын бүттүүн олохтоохторун бу үүнээри турар 2021 сылынан барыгытын итиитик истинник тус бэйэм ааппыттан, улууспут дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарыа этибит саха алмааһыны, чэгиэн доруобуйаны, сирдээҕи итиини тапталы, дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэни. Күндү көрөөччүлэрбит бу ахсынньы ыйыгар Саҥа дьылы көрсө биһиги Оҕо сааһым харыйата диэн саҥа күн циклламмыта. Ол курдук Дьулус Иванов бу биллэр-көстөр дьонтон кинилэр бу оҕо саастарын, оҕо саастарыгар буолан ааспыт саҥа дьылларын, бэлиэ түгэннэрин ахта-саныын кэпсииллэр. Онон билигин салгыы Леонид Филиппов быйылгы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Оҕо сааһым харыйата диэн кэпсээнин бука бары болҕойон олорон истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Саҥа дьыл диэн киһи барыта кэтэһэр бырааһынньыга. Онтон уонна сылы быһа буолбут түгэннэри отчуот оҥорор диэххэ дуу. Онтон эмиэ түмүк таһаарар кэм. Онуттан саҥа сылга саҥа сыаллаах-соруктаах сылы уонна сылы атаарааһын буоллаҕа дии. Саҥа сылы көрсүү диэн. Хаамай өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым оҕо эрдэхпинэ буоллаҕына туох мин оҕо сылдьаммын эрдэ баҕа били гиперактивный буоламмын хасыартан киһээҥҥи ыла били сүүрэн-көтөн мэликтээн эрдэ баайы һылайааламмын киһи алтаҕа уже утуйар этим. Онно буоллаҕына биир хас сыллаахха буолла точно өйдөөбөппүн. Убайым бииргэ төрөөбүт убайым куораттан студенты сылдьан саҥа дьылы тахсыбыта. Онно буллаҕына эмиэ утуйа албытым, онон түүн кэлбитигэр буллаҕына уһуннарбыта. Чэ, тур бары семьянан саҥа дьыллыаххайын диэн, онно кыыһыра-кыыһыра ытыы-ытыыбын турбутум. Онно буллаҕына хайдах эрэ ол момент олох билиҥҥээҥҥи күн бүгүҥҥээҥҥи дылы өйдүүбүн. Хаартыска тэҥин холоруо баар. Оҕонньор бастакы билэҕин. Маннык диэн өйдөөппүн эрээри биир сакалаат кэмпиэт буолуо диэн. Онтон эмиэ бииргэ төрөөбүт улахан эдьиийим бэлэхтээбитэ. Эмиэ утуйа сыттахпына эмиэ куораттан студент сылдьан тахха сылдьан уһуннаран баран Ленчик тур миэхэ кэһии аҕаллым диэбитигэр хайда эрэ дьэ сэргэхсийбитим кыман харахпын кыайан эрийбэтэҕим. Аны ыллаҕына уотум аппытыгар дьэ хараҕым быыһынан көрбүтүм бэйэм хаҕа оонньуур эһэ мишка дуу ытты этэ. Аны көрө маа хайдар олох ол кыыһыра сылдьар тугум сүтэн хаалбыта. Аны ол тугар оонньууругар холоро үөрэн өйдөөн хаалбыт. Ол сылдьаммынтан Буратино буолбутум, Пиноккио буолбутум быһалаах этэ. Онно тугу эрэ Микки Маус туох буолбутум быһалаах этэ. Бу эмиэ Колосок десятка тыһылах хаҥа дьылгылла туох эрэ туох маскарад буолбуппун өйдөөбөппүн хоһоон этэ турабын. Эмиэ манна туохтан эрэ эмиэ кыыһыран оҕо дьон осунан кыыһырымтаҕай баайым быһалах эмиэ кыыһыран баран тахан этэ турабын. Кэлэр сылга баҕарыам этэ хахам дьонугар Ыарыыбыт этэҥҥэ оттон кимиэхэ эрэ үчүгэйи, кимиэхэ эрэ куһаҕаны диэбиккэ дылы аныгы сылбыттан барыта үчүгэй буоллун. Бары чөл олохтоох, кытаанах доруобуйалаах урукку олохпутугар киириэххэйин. Онуттан бары туруоруммут сыалгытын баҕарбыт баҕа санааҕыт туола турдуннар. Онуттан туох баар кэрэни, сырдыгы, ырааһы баҕарыам этэ. Дьэ күндү доҕоттор, өссө төгүл биһиги Ньургаананы кытта ассырдаттан саҥа дьыллааҕы эҕэрдэни, саҥа дьыллааҕы настырыанньаны хас биирдии бэйэҕитигэр бу күөх экран нөҥүө илдьиттээтэхпит, тиэртэхпит буоллун. Аха, оннук дьэ күндү көрөөччүлэрбит олох үөрэн, көтөн, тураҥҥыт уһуктуҥ уонна дьэ салгыы үтүө түбүктэргитин эһиги үмүрүтэргитигэр баҕарабын. Үчүгэй байтык саҥа дьыллааҕы киинэлэри көрө-көрө дии олох үгэс курдук көстөр киинэлэри көрөн тураҥҥыт ити курдук күлэ-үөрэ сылдьыҥ уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ куруутун даҕаны өйдөһүү, өйөһүү, истиҥ таптал, чөл турук баар буоллун. Биллэн турар, бу Саҥа дьыл өрөбүллэригэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экранын кытта бииргэ таарыҥ, эһиэхэ анаан биһиги компания бутайар бөлөҕө бэрт элбэх интэриэһинэй саҥа биэриилэри, таһаарыылары бэлэмнээтэ. Онон бу күн биллэн турар үгэскэ кубулуйбут Хаҥы дьыллааҕы новогодний огонек эмиэ киэһэ баар буолуоҕа. Итиэннэ өрөбүл күннэргэ анаан эһиэхэ саҥа бырайыактар эмиэ таххаары кэтэһэн тураллар. Онон бу Саҥа дьыл өрөбүллэригэр биһи ханаалбытын көрүҥ, сэргээҥ диэн эһигини өссө төгүл биһирэмнээн туран ыҥырабыт. Автаах, алыптаах бүгүҥҥү күн эһиэхэ өссө үтүө, үгүс кэрэ түгэннэри бэлэхтииргэр баҕарабыт. Кэлэн иһэ саргылаах Саҥа дьылынан Сахабыт сирин улууһун олохтоохторун бука барыгытын ититик-иститик эҕэрдэлиибин. Чуолаан наадалыахпын баҕарабыт бэйэбит чугас аймах дьоннорбутун уонна пед училищеҕа бииргэ үөрэммит 11 хоско олорбут кыргыттарбын наадалыахпын баҕарабын. Билигин кини республика араас улуустарыгар бары үлэлии-хамсыы олороллор. Бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан оскуолабыт коллективыгар республика дьонноругар том бараларыгар эҕэрдэ. Доруобай дьоллоох буолун. Республикабыт олохтоохторун үүнэн эрэр 2021 сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу төһө даҕаны 2021 сыл ыараханнык, пандемиянан сылтаан олус интэриэһинэй буолла. Ол чэрчитинэн оттон дьон-сэргэ бүтүннүү онлайн онлайн тэтимҥэ киирэн, бэйэлэрин кыахтарын эмиэ атын өрүккэ боруобаламмыттара эмиэ сөптөөх дии саныыбын. Уонна былаана түгэнинэн туһанан атын улуустарга олорор, Уус Алдаҥҥа олорор, Аммаҕа олорор бэйэм биир дойдулаахтарбын, аймахтарбын кэлэн иһэр 2021 сылынан, оҕус сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарабын тус олоххутугар өссө ситиһиини, өссө даҕаны бу ситиһиигит кэлэ турдун, дьоллоох уонна доруобай буоларгытын баҕарабын. Иниктиэн туран күндү көрөөччүлэрбит салгыы эһиэхэ анаан Саҥа дьыллааҕы ырыатын бу сарсыарда бэлэхтии кэллэ Туймаада вокальный ансамбл солистката Айталина Спиридонова Саҥа дьылынан диэн ырыатын бука бары болҕойон истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Эми бир жыластаға, Бары бир жеға мустаммыт, Хария битини кергетеммит үөрэбит. Биллэн турар, бу кэлэр үүнэр саҥа сыл оҕус сыла дии. Биһиги бу сылтан эмиэ үгүс элбэҕи күүтэбит, элбэххэ эрэнэбит. Оннуттан бүгүн биһиги биэриибитигэр хайаатар даҕаны бу кэлэр үүнэр сыл бэлиэтин ыҥыран көрдөрөн аастахпытына табыллар дии күнү доҕоттор. Оннук. Онон дьэ бу маннык мааны кыраһыабай студиябытыгар биһи ыҥырыахпыт этэ. Бу кэлэр сыл хаһаайынын оҕуспутун уонна кэрэчээн биһиги Хаарчаананы ыҥырабыт. Көрсүөххэйиҥ эрэ күндү көрөөччүлэр үөрэ-көтө. Ол курдук биһиэхэ бу өбүгэлэрбит саҕаттан илдьэ сылдьар бу дьыл оҕуһа биһиэхэ бүгүн студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыр. Итиэннэ кинини кытта тэҥинэн, кинини кытта мэлдьи аттыгар баар Хаарчааната бүгүн эмиэ кинини кытта арыллан кэллэ. Үтүө хас сырда болдун, күндү бар дьоммут. Үтүө хас сырда. Үтүө хас сырда болдун. Онотон эйигиттэн дьыл оҕуһуттан биллэн турар аҥа дьыллааҕы эҕэрдэни бүгүн хассыарда өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар тиэрдэргэр, этэргэр тылы ыйаха биэрэбит, баалыста. Саха киһитэ былыр-былыргыттан ынах сүөһү ииттэн, оҕуһун өрө тутан кэлбит норуот буолабыт. Хас биирдии саха киһитэ биһиги сылбыт үүннэ диэн бэйэлэригэр эрэл санаалаахтар. Онон бу үүммүт сыл эһиэхэ элбэх үтүмэн үчүгэй үөрүүнү аҕалыахтын. Кырыыса сыла үөнүн көйүүрүн илдьэ тоҥ муус анныгар кистээтибит. Бу сылтан үчүгэй сыл үүнүө, баай тот олох саҕаланыа, көҥүл кэм кэлиэ диэн эрэннэрдэҕим буоллун. Дом! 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 Махтал буолун дьэ ити курдук истиҥ эҕэрдэни иһиттибит. Онуттан хас биирдии көрөөччүбүт дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, чугас дьоҥҥут этэҥҥэ буоллуннар диэн биһиги алгыспытын аныыбыт. Оннук. Үүнэр сылга хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ или, эйэни, истиҥ, сылаас тапталы баҕарабыт. Бары кэрэни, бары үтүөнү туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин. Оннук. Кэлэр саҥа үүнэр сылга үтүө эрэ бу кыбаргытын арыаллаатын, туруоруммут сыал-сорук барыта олоххо киирдин, ситиһиини, сахабыт киилэттээх маһаны кытаанах доруобуйаны хас биирдии бэйэҕитигэр биһиги саҥа күн биэрии сахалыы ыытааччылара эһиэхэ бу сарсыарда илдьиттиибит. Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Аспыт сыл бэлэхтэбитин, эйиэхэ сүрэхпин ылбатаҕыҥ эн. Бу сыл өссө биирдэ итэҕэйэн тапталга. Ааспыт сыл бэлэхтэбитин, эйиэхэ сүрэхпин ылбатаҕыҥ эн. Бу сыл өссө биирдэ итэҕэйэн тапталга. Соҕотох аптаах кэм бүгүн сарсыарда эйиэхэ кэлиэҕэ тулаҕар дьон толору дьоллоохтор эн эрэ санаан түспүт курдук саҥа дьыл Түннүккэр тоҥсуйдуун оһуор буолан уруһуйдуур ахтылҕаммын мин дьолум доҕорум көрүй эн иннигэр кэлэн турабын түүл буолан ааспыт сыл бэлэхтэбитим эйиэхэ сүрэхпин ылбатаҕыҥ эн бу сыл өссө биирдэ итэҕэйэн тапталга ааспыт сыл бэлэхтэбитим эйиэхэ сүрэхпин ылбатаҕыҥ эн бу сыл өссө биирдэ итэҕэйэн тапталга. бэлэхтээбитим Эйиэхэ сүрэхпин ылбатаҕыҥ эн Бу сыл өссө биирдэ итэҕэйиэм тапталга Ааспыт сыл бэлэхтээбитим Эйиэхэ сүрэх.